Terima kasih atas kehadiran media. Hari ini adalah mesyuarat yang terakhir sebelum pelancaran di Tuaran, pelancaran Kehormatan Peringkat Negeri yang akan diadakan di Dewan Sulaman Tuaran dan di sekitar Padang dan sebagainya. Bersama-sama dengan saya adalah pengurusi pelaksana pelancaran di daerah Tuaran, yaitu Tuan Pegawai Daerah Tuaran. Dan pelancaran ini akan dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sabah yang juga Wakil Rakyat Sulaman. Mulai daripada 1 hari bulan akan diadakan berbagai-bagai aktiviti dan berbagai-bagai program sepanjang 1 bulan, yang mana akan berkemuncak pada 30 dan 31 hari bulan di Dewan Hongkod ini. Pada pagi ini juga kita akan melawat kawasan Hongkod ini untuk melihat persediaan di sekitar ini. Saya difahamkan sebelum pelancaran Pesta Kehormatan Peringkat Negeri di daerah Tuaran ini sudah bermula program-program untuk berkemuncak nanti pada 1 hari bulan. Termasuklah program-program yang bermula pada 27 hari bulan di Dewan Tun Hamdan dan seterusnya setiap hari sehinggalah pada hari kemuncak. Banyak juga yang baru ini, ada beberapa item lah. Satu yang penting ialah mengantarabangsakan Pesta Kehormatan. Cara kita mengantarabangsakan Pesta Kehormatan ini adalah satu, melalui siaran TV Sabah online dan akan kita siarkan seluruh dunia dengan penggunaan media yang lain juga lah, TikTok, YouTube dan sebagainya. Yang kedua ialah menerusi link kita dengan United Nations. Ada 3 link kita. Satu melalui Biodiversity, Pusat Biodiversity United Nations, di mana kita bekerjasama pada Hari Biodiversity Sedunia pada 21 hari bulan. Akan kita adakan pungutan bibit-bibit benih atau tangkai ataupun dahan ataupun apa saja cara memungut bibit-bibit ini, termasuk buah-buahan, herba, ubat-ubatan, padi juga yang kita pikirkan hampir pupus. Dan kita mau menyelamatkan benih bibit-bibit ini, buah-buahan ini, herba-herba ini dan sebagainya, untuk kita ambil bibit ini dan kita pungut dan kita tanam di kawasan pertanian yang telah disediakan, yaitu satu di Taman Pertanian Tenom dan satu di Pusat Penyelidikan Tuaran, supaya kita ada jaminan di masa depan ini benda-benda ini tidak akan pupus. Ini kita usahakan bersama-sama dengan Hari Biodiversity Sedunia dengan UN. Yang kedua adalah bekerjasama dengan FAO, Food and Agriculture Organization di Rome, untuk keterjaminan makanan. Yang ketiga ialah UNESCO, United Nations Educational and Cultural Organization, di mana kita bertujuan kerjasama untuk mendaftarkan beberapa aspek keamatan di peringkat antarabangsa dalam UNESCO, yang akan kita kenal pasti nanti. Mungkin kita punya baju-baju tradisi yang perlu ada pemilikan secara indigenous rights, mungkin musik, mungkin makanan dan sebagainya lah. Kita bertujuan untuk mengenal pasti sekurang-kurangnya 7 yang kita boleh daftarkan dengan UNESCO. Jadi dengan cara ini kita akan mengangkatkan Pesta Kehormatan ini sebagai satu budaya dan tradisi yang dikenali seluruh dunia. COVID ini belum 100% dihapuskan, malah kita dengar ada varian-varian baru yang timbul. Maka dengan keadaan seperti ini kita telah memberi tahu dan menasihatkan seluruh rakyat kita supaya berhati-hati dan mengamalkan apa yang perlu diamalkan lah, di mana satu daripadanya adalah memakai mask bila kita bersama-sama dalam keadaan berkumpul di dalam bangunan.
So, nasihat itu sepanjang masa kita berikan pada rakyat kita. Dan yang kedua yaitu berhati-hatilah. Sepanjang masa perayaan ini, jangan belas dendam kepada 2 tahun itu. Berbelanjalah dengan berhemah dan berdisiplin. Saya perhatikan selama kita merayakan Pesta Kaamatan peringkat mukim di Tabunan, semuanya berjalan lancar. Saya melihat tidak ada yang keterlaluan seperti dulu lah. Lebih berdisiplin. Ini ada kebaikan dia juga. Selain daripada yang saya sebutkan tadi itu, kita juga berhasrat supaya pada tahun ini kita standardize, buat satu standar untuk menaik tarafkan persediaan keamatan kita, terutama sekali di peringkat mukim-mukim, di mana kita mulakan pertandingan penghasilan yang terbaik dari padi kah, buah-buahan kah, herba kah, apa saja, handicraft kah. Jadi kita ada standar untuk meningkatkan tahap pengeluaran. Jadi setiap tahun harusnya ada peningkatan. Dan kita mulakan ini dengan standar pada tahun ini dan tahun depan dan sebagainya lah. Kaamatan ini harus diraihkan oleh semua rakyat Malaysia. Malah bukan rakyat Malaysia pun kalau ingin merayakannya, kita bersama-sama merayakannya. Dan saya memperhatikan sekarang perayaan ini sudah di negeri-negeri Semenanjung. Di Johor 5 hari bulan, Melaka 6 hari bulan, Klang Valley 7 hari bulan dan sebagainya. Dan sebenarnya ini sudah menjadi national celebration. Di Kuching pun sudah ada wakil-wakil bertanding yang di negeri-negeri itu akan mewakili negeri itu. Ini berarti perayaan kita di Hong Kong ini yang kita namakan Kaamatan Negeri adalah peringkat nasional. Jadi saya setuju perayaan ini adalah perayaan rakyat yang berasaskan kepada history lah ya. Tapi sekarang buka, semua kita merayakannya. Sebab inilah satu wadah atau platform untuk perpaduan kita di Malaysia. Pada tahun ini dia akan lebih ramai lagi sebab negeri-negeri di Semenanjung yang tidak ada keamatan dulu sekarang sudah minta supaya diadakan. Begitu juga sudah ada di Kuching, di New Zealand, di Australia dan sebagainya. Jadi wakil mereka akan dibenarkan untuk bertanding. Saya harap satu hari nanti dia akan menjadi satu pertandingan antara mungkin 2 kategori antara bangsa terbuka dan tertutup. Begitu juga dengan Sugandoi. Jadi inilah sebab kita perlu buat satu standar yang boleh diterima di semua peringkat. Jadi satu hari nanti ini akan menjadi satu pertandingan dan perayaan bukan saja di sini tetapi di antara bangsa. Sekarang negara kita adalah sebahagian daripada negara global. Jadi dengan teknologi digitalization sudah tentunya ini akan menjadi dunia global. Ya, we have to operate at that level lah. Ini bermaksud kita kena set up standard. Jadi kita mau ada standard. Tujuan kita mengadakan pesta kaamatan antaranya bukan saja untuk memupuk perpaduan tetapi mempromosikan negeri kita, negara kita dari segi ekonomi, pelaburan dan juga dari segi pelancongan. Sebab itu sekarang setiap unduk ngadau yang mewakili daerah atau negeri akan diminta supaya buat satu video mempromosikan daerah itu atau produk-produk pelancongan itu di kawasan sendiri. Jadi kita akan pilih mana yang terbaik, mereka juga akan mendapatkan hadiah. So these are all boleh dikatakan dia punya derivatif daripada perayaan ini akan ada impact ekonomi dan sebagainya. Jadi saya ucapkan terima kasih pada semua yang hadir. Kita harap perayaan kali ini perayaan yang akan mendapat berkat, tiada hujan, tiada tiada banjir dan tidak terlalu panas. Dan tidak orang yang jadi gila-gila semasa perayaan dan semuanya akan berlalu dengan kebaikan dan hasil. Itu saja. Sekian, terima kasih.